Me kwv, kuv dawm pag taws npua, kuv dawm npua. Ob tug aib, kuv ntog kiag thiab. Cas xyoo no yus tseem loj tiav nkauj loj tiav nraug lawm tiag tiag lauj. Cas yus niam thiab yus txiv mas tsav tsawm yug tau yus zoo nraug tiag tiag li lauj. Xyoo tshiab lawm, hu ib zaj lus paj lus taum saib. DJ, xyoo no es cas kuv twb los tiav nkauj mus lawm tiav nraug, es me ntxhais nkaus Hmoob li ko tsis paub tuaj xauv. Puas yog no ne? Zoo li thaum noj peb caug kuv mus saib lawv cov hluas nkauj hluas nraug hais tim tshav pob mas lawv hais li no sub na. Yog, yog lawm, yus mas thiaj li tseem yog neeg txawj ntse tiag tiag li. Xyoo no yus tseem cia li yuav ua neeg txawj ntse lawm. Cas yus hais cas yuav nyuaj siab thiab. Zoo siab dhau, rov qab hais ntxiv. Yog tias neb nyob xwb ces neb cia li tuaj nrog peb zaum tawm pawg taws no es twb tsis muaj yoov tom. DJ, hais no xwb, yus txawj ntse tso lawm. Tij laug dab tsi tom ne? Cas tij laug siab hais lus nrov tag npaum ne? Mas hais tij laug wb tso kab npis sib tog na. Kom tij laug wb tso kab npis sib tog es yuav xas li rau. No pom tij laug muaj ib lub xas li zoo nkauj kawg. Vaj no mas kuv tso kom yeej kiag mas thiaj tau kiag tij laug lub xas li ntag lauj. Tij laug Keej, es koj tseem ua dab tsi na? Tij laug Keej. Ua, me kwv Khwb Lwj, es yog koj los koj hais dab tsi na? Koj tsis paub hais tias kuv tseem tab tom xav tej yam zoo zoo no cas sij hawm tuaj tab kaum luag lub sij hawm tag npaum li lauj. Es tij laug Keej, es no kuv tuaj hais koj es wb mus tso kab npis sib tog yom? Wb mus tso kab npis sib tog es no sib pauv xab li rov peb yom? Ua li ntawd thiab, tso kab npis sib tog, mus ces mus xwb tiag, seb leej twg tus yeej yog li. Tab sis me kwv Khwb Lwj, es yog tias leej twg tus yeej ces ib chim sis no pauv sab li ntawd thiab koj dab tsi leej twg tus swb ces no leej twg ntshua. Li ntawd kiag, li ntawd ces wb pais yom. Tom kiag, tom kiag, tom ub, tom kiag, tom kiag, tom, tom kom no heev heev, tom kom yeej kiag, me kwv Khwb Lwj, tus tom kom tuag kiag, tom kiag, tom mas tom kom heev heev li puas tas kuv khawb koj nyob tom no thoob quav twm, koj tsuab kuv qhov quav ntawd mas, cas tom kom tsis tau noj mov li, tom kiag, tom heev heev thiaj li yeej, me kwv Khwb Lwj tus, tom kiag, tom heev heev tas, tom tsuab kiag, tsuab kiag, tom kiag, tom kom no me tub Khwb Lwj thiab me tub Keej, cas neb yuav mus qw nrov tag npaum na. Tom tsuab tsuab kiag thiab, khawb kiag thiab, tsuab kiag, tsuab kiag, ib kaug rau, khawb kiag, khawb kiag, laub kiag, laub kiag, laub kiag, neb nyob ces ib pliag laub kiag, laub kiag, saib tsev thiab. Tom thiab mas tsuab mas, khawb kiag mas. Kuv hau tau ib lauj kaub zaub hauv es ib pliag mus saib na. Tsuab kiag li es, puas tab koj tsuab kuv mas, puas tab luag tej khawb mas tsuab li tsuab luag tej xwb, yog no mas tsis paub tsuab li lauj. Tom kiag, tsuab kiag, tij laug wb tseem no tso kab npis sib tog, tom kiag, tom kiag, laub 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 kiag, laj mus saib, twb yuav saib kab npis sib tog, tom kiag kom yeej, kuv txhob mus mas, kom yeej ib chim kuv thiaj li Koj los peb saib wb tso kab npis sib tog saib leej twg tus yeej. Cas neb twb laus tas li neb tseem mus tso kab npis sib tog tus dab tsi na? Kuv yuav mus pem hlob lawm, yuav mus pem hlob rab khib los chim yuav mus ev taws. Koj tus rau tes nce, mus saib lauj kaub zog hauv tsev na. Thaum ub nws kub thiab, yog ib pliag kuv los tsis kub thiab thiab ces cuab kiag nws sab tes pom dab kiag no. Lem kiag sab nrad los, khawb kiag mas, khawb li koj ntag. Laub kiag, tom kiag tom kiag, txaug kiag lem sab pem los, tom kiag taub hau, tom kiag, baim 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 nws lub nrig, tom kiag kom dhau, baim kom dhau mas sawv los mas txhob ua li koj, tom kom yeej kiag na, hais li na, tom kiag heev ntag na. Tom kom no heev tshaj plaws, tom kom nkaus li thaum no koj mus li quav nyuj quav twm, koj nyem mas es kuv coj mus cib noj kiag hwb, tsw mov nploom kiag hwb, tsis swb, tsis swb ces wb ces mas tsis sab li kiag tag npaj no na, ua kom yeej kiag na, kuv swb li na. Tom heev, tom kiag, tom kiag ntag, tom kom rhaub swb kiag, tom kom no yeej kiag. Ub, tij laug, koj tus nkag hauv av, nkag hauv qhov av. Ub, li no mas koj swb kuv, li no mas koj swb os tij laug. Me kwv Khwb Lwj, kuv lam swb tau li cas na, nws twb nkag hauv qhov lawm, nim swb os. Swb mas yuav tsum sib tog sib tog kom ib tug tog kiag thiaj yog pob. Kuv tus, no kuv tus khiav xwb, nim txhais tau tias swb ntag. Swb mog, koj tus twb khiav ne ces no koj tus ham tsis swb los mog. Tsis swb tau cas tij laug, koj txhob hais dab tsi no ntau, tsis npaj tshua kuv lub xab li Advance es muab koj lub los kuv hnav, nyias nco nyias lus. Li ntawd thiab me kwv Khwb Lwj. Ub, kav liam yom, wb no kav liam yom, wb no wb txhob pauv ris sab li hnav thiab wb txhob ntshua yom. Lam mus tau na tij laug, wb tsis tau na tij laug na, nyias nco nyias lus na. Tij laug na, tsis tau kiag li na. Tej laus twb hais tias txiv neej yog hais lus tom tiav nkawd, wb ob leeg hais lus sawv plhe ncauj rawv no tij laug, hais lo twg ces lo ntawd no lauj. Koj txhob hais dab tsi no ntau, ib pliag ces kav tsij ntxhua kuv lub xas li, es no hle koj lub xas li Advance los rau kuv hnav. Ub, nim muaj li ntawd thiab os. Ub, ntxhua los ntxhua mas, ib pliag rau mam li ntxhua. Ub, kuv tus txhob khiav ces no kuv tus yeej yeej os. Ub, tij laug, tij laug Keej, muaj neeg tuaj. Ub, tus hlub koj tuaj los? Ub, tsis yog, tus muam koj tuaj los? Koj tuaj es no koj tuaj muaj dab tsi os? Ob tug tij laug, kuv tuaj mas, neb tseem tab tom ua dab tsi na? Ub, koj hais wb los? Wb tab tom es no tso xas li sib tog a. Ub, tsis yog, wb tseem es no tab tom es tso kab npis sib tog a. Es no koj tus no pog laus no liab taub ntswg koj es koj tuaj dab tsi? Ua yog tij laug hais yog tsis yog ib qho, yuav tsum hais tias liab no pob ntseg no pob, yog tsis yog liab taub ntswg ho. Es ob tug aiv, neb txhob sib sib cav os, twb yog kuv tab tom no tuaj mus nrhiav txiv yuav na, neb puas kam ua kuv tus txiv hlob thiab tus txiv yau na? Ub, me kwv, niag tsov tom pog laus qas tsw ntxhiab tsw paum twm no tuaj nrhiav txiv yuav. Me kwv, koj mus yuav, kuv tsis yuav. Ua, tij laug, puas tas koj twb hu nws tias tus hlub no ne, puas tas nws nyuam qhuav tuaj koj twb hu nws li, koj mus yuav, kuv tsis yuav. Ub, puas tas mas no, niam no kuv, koj hais li mas kuv xav hais tias yog hluas nkauj no kuv thiaj li hu li ntawd, tab sis yog no niag pog maum twm, kuv tsis au, yog koj tsis au, khiav xwb. Tij laug, tos kuv thiab, kuv khiav thiab. Ob tug aib, ob tug aib, txhob khiav mas, tos kuv thiab mas, ob tug aib, tos kuv thiab. Tij laug, tij laug, tos kuv thiab, niag pog paum twm no tsw ntshiab ntawd no caum wb, tij laug, tij laug tos kuv thiab, koj tsis tos kuv, tos kuv thiab tij laug. Tiag, koj tsis khiav tiag ces pog tsw ntshiab ntawd rau tau wb ces wb kawg mus ua nws tus txiv yau xwb. Khiav tiag, khiav tiag. Txhob khiav, ob tug aib, tij laug, ob tug aib, tos kuv thiab, txhob khiav, tos kuv hais dab tsi, txhob khiav, txhob khiav kuv, ob tug aib, tos kuv hais dab tsi, ob tug aib, neb tsis txhob khiav, tos kuv thiab, tos kuv, kuv tuaj teb ua txiv xwb, mam li hlub teb xwb, ob tug aib, txhob khiav, tos kuv, Me kwv, kuv dawm pawg tawm ntua, kuv dawm npua. Ob tug aib, kuv ntog kiag thiab. Ua, me kwv Khwb Lwj, raug kuv lub nplog qhov quav mob dhau, mob dhau. Ob tug aib, neb siab phem dhau, mus tsev tsis tuaj li. Neb mas siab phem, tsis nrog neb nyob li, kuv mus tsev, neb mas siab phem. Ua, me kwv Khwb Lwj, niag tsov tom no pog Maiv Twm ntawd, cas nws haj cav muaj ib lub xab liv a do ve thiab yog? Ua, puas yog mas tij laug, koj nim pom nws lub xab liv hab ntag? Es pom mas, nws twb ntog xab liv cuab nphib ntawd, koj tsis pom? Ua, puas tas nws lam txhob quaj nws txhob khiav mus tsev mas yog, wb mus txeeb kiag xwb. Ua, tij laug, txaus ntshai koj yuav mus txeeb tau li cas? Niag tsov tom ntawd na, kuv pom kiag no nws lub ntsej muag xwb, kuv twb yuav tsaus muag na. Es koj tseem yuav mus txeeb nws lub ris xab liv ntshe koj txeeb tau los ntshe peb cov nyuam qaib ntshe cia li mob awm tuag tag li os. Kav liam, nws twb mus tsev os. Ua, me kwv Khwb Lwj, ua cas es nim no niag tsov tom ntawd, niag tsov tom maum dev ntawd no nws tuaj dab tsi ne yog? Ua, nws tuaj txog cia li yuav muab wb ntes coj mus ua txiv na. Ua, xam nws ntog, raug nws mob mob nws khiav mus xwb tsis yog li mas, ua, xyov wb yuav ua cas li. Ua, tsis paub li os tij laug. Ua, puas tab txiv tias kom no wb txiv ua tau ib lauj kaub zaub hauv tsev kom wb mus saib tsam kub hnyiab, yog wb tsis mus saib ces ib pliag wb yuav pom dab no. Es ntshe sab maim no tsis muaj dab los cas, ntshe wb thiaj pom niag pog dab tuag ntawd, pog no Maiv Twm tsw zis laus ntxiag ntawd. Ua, es puas yog li mas me kwv Khwb Lwj? Puas tab cas koj tsis qhia li wb mus saib, es wb thiaj tsis pom dab. Ua, koj xa wb no poob plig tag li. Yog, yog, luag tej nim nco qab cas luag tej saib no kab npis sib tog los li los zes lauj. Koj twb tsis nrog kuv nco thiab. Xav no niag Maiv Maum Twm no raws tsis tau wb, yog raws tau wb ces koj yuav xwb, kuv tsis yuav li. Ua, kuv yuav li cas no? Luag tej yog neeg txawj ntse, xyoo no luag tej twb tab tom yuav txawj ntse, luag tej tseem yuav nyuaj siab tias luag tej txawj ntse lawm no luag tej yuav ua cas no. Kuv tsis yuav niag pog Maiv Maum Twm ntawd, koj thiaj phim yuav xwb os me kwv Khwb Lwj. Ua, ob tug me tub, neb tuaj nyob tsim neb na? Ua, kuv twb tias kom neb mus nyob hauv tsev ne, neb puas mus xauj kuv lauj kaub zaub na? Wb txiv, yog koj los, wb txiv, koj no tsis los no wb pom dab. Ha, hais cas no? Neb pom dab? Neb pom dab nyob qhov twg na? Ho yog txiv, nim pom dab cas me kwv Khwb Lwj dag koj no, pom niag no Maiv Maum Twm txaus txaus ntshai tom ntug zos tod tuaj muab wb raws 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 ncig puab zeb no, wb sab tag li. Has tsis mas txiv, twb yog puas tab no koj tias kom wb mus saib koj lauj kaub zaub, yog wb tsis mus saib ces no ib pliag koj los txog wb tsis mus saib es no, yog tias tseem kub hnyiab tag thiab ces no wb yuav pom dab no, ces wb tsis mus saib ces wb thiaj li pom. Ne ne, luag tej los hais mas tsis cuab pob ntseg mloog os, cia kom pom dab kiag no thiaj li paub mas. Neb tsis saib los koj zaub ces ntshe, tsam no ces ntshe los koj zaub twb kub hnyiab tag os. Txhob nyob nyob ntawm neb lawm os, los tsev yuav noj tshais yuav mus teb os. Tseem yuav nyob ntev nyob ntau ntawm neb thiab ib pliag rov qab los ces kuv yuav tsis pab neb, kuv yuav muab neb loj zog rau nws coj mus xwb ntag hos. Ho yog yog yog, txiv, so ib pliag rau mas, luag tej sab tag npaum twb yuav tuag lawm. Yog lawm mas txiv, koj tsij mus ua ntej wb mam li los, so nyuag pliag kom siav hlob zog rau mam li los, ua tsis tau paj li os. Li ntawd mas, tsuag los na, yog li na.